Opatsani nkhani wati boma lagawa chimanga kwa anthu ovutika kuchokera maboma pafupifupi asanu ndi anayi koma wapempha akufuna kwabwino kuti athandize boma pa ntchitoyi ponena kuti anthu ambiri ali pa vuto la njala. Kulankhula kwake ku mtundu wa Malawi kuchokera ku nyumba ya Mzuzu usiku ya boma usiku wapitawo achakwera atinso zokambirana zokhudza malonda amafuta agalimoto ndi dziko la United Arab Emirates sayenda bwino komanso alengeza kuti asankha vitumbiko mumba kukhala nduna ya zantchito kulowa m'malo mwa Agnes Nyalonje omwe atula pa Sudi Ndow yemwe amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana. Victor Chipofya wayamikira ntchito zomwe boma likugwira pothana ndi vuto la njala koma wati kofunika kuchilimika kuti thandizoli lifikire anthu ambiri. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Polankhula ku mtundu wa Malawi usiku wapitawo, President Chakwera anayamba ndi kufotokoza zomwe boma lake likuchita pofuna kuthana ndi njala mdziko muno. Achakwera ati anthu ochokera m'maboma monga Dedza, Kasungu, Mchinji, Nkhotakota ndi Lilongwe mwa ena alandira chimanga ndi mpunga koma anavomereza kuti thandizoli ndilochepa kuti lifikire anthu onse omwe akhudzidwe ndi njala pakati pa mwezi uno ndi Marichi chaka chamawa. Iye wayamikiranso mabungwe omwe athandiza dziko lino monga World Food Program omwe kudzera ku maiko monga America, Britain, France ndi German athandiza pa ntchitoyi, koma anatinso kofunika kuti ena akufuna kwabwino apitirize kupereka thandizo. Yemwe amayankhulapo pa zochitika zosiyanasiyana mdziko a Victor Chipofya wati kukhala ndi chakudya ndi ufulu aliyense kotero ndodabwa kuti boma silimachilimika pothetsa vuto la njala. Sitikuyenera kuti tizikhala tikudandaula njala chaka ndi chaka, koma chifukwa chokuti utsogoleri ndi atsogoleri ena omwe ali ndi dyera ongofuna kuti zawo ziyende za wina aliyense zisayende, ndi chake tikukhala ndi vuto limeneli. Ndikanakondwera a president akanatengapo mpata kunena kuti apange address zinthu ngati zimenezi. Kupatula vuto la njala, mtsogoleriyu anawuzanso a Malawi kuti zokambirana zokhudza mgwirizano wa malonda pakati pa dziko lino ndi dziko la United Arab Emirates zikuyenda bwino, moti akuluakulu a dzikolo afika kuno Malawi kudzatsiriza zokambirana zokhudza mgwirizanowo. Achakwera alengezanso kuti asankha a Vitumbiko Mumba kukhala nduna ya zantchito kulowa m'malo mwa a Agnes Nyalonje omwe adadula pansi udindo. Mtsogoleri wa dziko linoyu anathokozanso a Malawi chifukwa chotenga gawo polembetsa mkaundula wa chisankho mgawo lachitatu lomwe latha dzulo. Chipani cha UDF chadzudzula bungwe la Malawi Electoral Commission MEC atipokaniza anthu ena kulembetsa mkaundula wa chisankho itakwana folokolo dzulo chifukwa makina olembetsera anazima okha malinga ndi momwe bungweli linakonzera. Mlembi wa chipani ichi mchigawo chakummawa Kennedy Kumtenga wati chiyembekezo chinali chokuti anthu omwe anatafika kale sanakwane nthawi yotsekera anayenera kuwalemba monga momwe zimakhalira mwa ndondomeko. Mneneri wa bungwe la MEC Richard Mveli watuza kuti bungwe lero litulutsa kalata yomwe iyankhe mafunso omwe anthu ali nawo pa nkhaniyi. Tindi zambiri mlipoti omwe Western Kuta. Gavana wa chipani cha UDF chigawo chakummawa Kennedy Kumtenga analandira uthenga kuti makina olembetsera mayina mu kaundula wa mavoti a bungwe la MEC asiye kugwira ntchito folokoloko mboma la Mangochi, ndipo anatsimikizira izi atalandira uthenga kuchokera ku malo angapo. Akumtenga ati ali ndi nkhawa kuti anthu ena sadzavota pa chisankho cha chaka chamawa ponena kuti bungwe la MEC likanalola anthu omwe analatafika nthawi isanakwane kuti alembetse. 4 o'clock itangokwana mashini a Malawi Electoral Commission anasiya kugwira ntchito. Tanthauza kuti anthu onse amene anali mu klasi yoti adule chovotera mwayi wodula chovotera alibe chifukwa choti mashini anasiya kugwira ntchito. Koma mbuyo mosemu mashini ikakwana 4 o'clock anthu amene ali mu holo amalola kudula chovotera. Pempho la ine kubungwe loyang'anira chisankho Malawi muno ndiloti asawalole a MEC kuchoka msanga ndi cholinga choti anthu amene zachitikira zimenezi athe kulembesa mawa kapena mkucha uno. Titayendera malo angapo monga pa sukulu ya primary ya St. Augustine 3, anthu ena omwe amaonerera ntchitoyi ati makina anasiyedwa kugwira ntchito, ndipo ngakhale ogwira ntchitoyi anayesa umu ndi umu sizinasinthe kanthu, zomwe zinachititsa kuti apakire ngakhale panali anthu pafupifupi 40. Ife tapeza kuti izi zachitikanso ku Lilongwe, komwenso gawo lomaliza lolemba anthu mkaundula wa chisankho limachitika.
mneneri wa bungwe la MEC a Richard Mveliwa watiuza kuti bungwe lifotokoza pa zinthu zingapo zokhudza kalemberayo. Ine Western Guta kumangochi. Komiti ya nyumba ya malamulo za chuma cha boma ya Public Accounts Committee PAC yati kulephera kutsatira lamulo lakagwiritsidwe kantchito koyenera ka ndalama za boma kwakhudza makhonsolo mdziko lino. Wapampando wa komiti Mark Botoman wanena izi pomwe amapeka ripoti komiti idzulo mnyumba ya malamulo komwe ati kusowa kwa mapepala pakufunikira pa nthawi yolondoza ndalama ndi vuto lalikulu. Koma nduna za maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda yati makhonsolo watsopano akugwira ntchito zawo bwino kuyerekeza ndi zaka zinayi zapitazo. Ripoti la komiti ya nyumba ya malamulo yolondoza chuma cha boma yati yapeza kuti makhonsolo sakutsatira ndondomeko zomwe nyumbayi inakhazikitsa kudzera m'malamulo akagwiritsidwe ntchito ka ndalama za boma. Poyankhula pomwe amapereka ripoti mnyumba ya malamulo, wapampando wa komiti a Mark Botoman wati kalondolondo imwe ofesi yowerengera chuma cha boma yakhala ikuchita waonetsa kuti pali kulekelera kwa akuluakulu ena kusunga mapepala ofunikira mwa zina zinthu zomwe akuti zikumachitika chaka chilichonse. Kusowa kwa madocuments kuti auditor general akabwera kuchita audit madocuments sakupezeka. Masabata kapita miyezi ina ikubwerayo akusapezeka madocuments. Izizi ndi chinthu chimene chili chokhumudwitsa chifukwa chitimatengera kuti anthu aja ndi aulesi pakugwira ntchito zawo. Taonanso kuti makhanso ambiri sakutsatira ndondomeko zimene zimapezeka mu malamulo aja otchedwa Public Finance Management Act amene anatsatsidwa ndi Parliament. Poyankhapo pa ripoti ili, nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda anagwirizana ndi zomwe ripoti ilapeza, komabe wati mchitidwe usu kuchitika m'makhonsolo onse. Mavuto amene ali m'makhonsolomo aphungu akudziwa. Mbuyomo chaka cha 2019 atachita mauditi kapena kafukufuku adapeza kuti makhonsolo onse padalibe khonsolo imene idakhoza. Chaka cha 2020 makhonsolo 4 okha ndi amene adali oti achita bwino. Ndiye kapezeka kuti makhonsolo 21 chaka chino achita bwino, angotsala 7 okha. Pakanali pano, komiti yati kuti vuto lilithe pakufunika kuti boma lizichita kalondolondo mowirikiza kuti makhonsolo ayambe kutsatira malamulo akayendetsedwe kachuma komanso kuti ntchito zawo zipite patsogolo. Magulu olimbikitsa kadyedwe kabwino za nyumba ya malamulo kuti ipemphe boma lonjezere ndalama zoyendetsera ntchito za kadyedwe kabwino. Rebecca Kadazi akusisona ndiwo anena izi pomwe anati boma limataya 150 billion kwacha kamba kanthu kunyenchera iwo akulongosola. Kwambiri tikaonetsetsa maindicators amene wawa sitikuchitabe bwino. Tikanali ndi ana ambiri amene aliwonyenchera komanso pali tine kuti matenda ena amene kalero sitimaona ngati kuti ndi matenda amene pachizungu amachitidwa kuti non-communicable diseases. Matenda amenewo ndi matenda monga shuga, ndi matenda ngati amenewo ndokuti mwina samadziwika bwinobwino. Ndiye timafuna kuti msonkhano wathu kapena mkumano wathu ndi aphungu tikambirane nawo za zinthu monga ngati zimenezo kuti iwo akakhala mkomiti kwawo azitha kukambira naso nkhani zina ngati zimenezo kuti angapange motani kuti athandizane ndi mabungwe komanso ndi boma mmene atingathetsere mavuto ngati amenewo. Dr. Alexander Kalimbira ku University ya Luwana ati pambali pa thandizo losakwanira kuchepa kwagwira ntchito zolimbikitsa kadyedwe kabwino ndi vuto lomwe lukolezera kunyenchera. Our country has a very big nutrition problem. We have different types of malnutrition. One of them that has been hitting this country for all the time that we have existed as a nation in the last 60 years is stunting, or very high prevalence of stunting. Of over 30%, and there's nothing higher than very high. So Malawi is one of the hot spots. Pungwa la Mulanje Bale Victor Musowa yemwe anatsogolera pungwa wati akambirana ndi anzawo kuti aonjeze ndalama zothandizira ntchito za kadyedwe kabwino. Tanzira anthu ndi choyenera kuti ife ngati pungwa nyumba ya malamulo amene timapanga malamulo tichitepo kanthu chabwera mu nthawi yoyenera pamene budget yo yakafukufuku yapakati pa chaka ikuonedwa. Andunaja alankhula parliament muja tathokoza kuti sanadule ku department imene ya nutrition koma ndalama zochepa kwambiri malingana ndi mmene zimenera kukhalira. Timene tapereka ndalama zambiri, tapereka ndalama zochepa. Tifuna tapemphe kuti kamalowa budget yatsopano imene tikupanga February 2025 tipange budget yoti ikwaniritse mavuto a nutrition amene ali Malawi. Ndichoyamba ndi chimenecho. Chachiwiri
tikufuna lamulo lokhuza ndi zakudya libwere mnyumba muja ndipo liduse. Timafuna soti apempha ku OPC kuti ife kati ma MP tikuvomerezana ndi anthu onse amene akuyankhula kunena kuti komatu department imene iona mbali imene yaboma yona za thanso itasamuka ibwerere ku office ya president kumene kuti amakhala ndi mphamvu zofikira anthu ochuluka kusiyana ndi kumene ali padakali pano kumene mphamvu ndi zochepa kulibe chimene chikuchitika kulibe china chilichonse. Tikuona kuti ifeyo ngati Amalawi ndikuyenera tithandizidwe mu njira imeneyo kuti department imene abwerere ku OPC kuti azikhala ndi mphamvu zolamulira Malawi yense pa department onse nkhani zonse zokhuza ndi kadyedwe ka muzipatala. Mgwirizano wa mabungwe olimbikitsa kuti ntchito za umoyo zizikhala zitafalikira anthu onse zakhale zitafalikira anthu onse mchaka cha 2030 wati kupeka thandizo za umoyo m'madera ndikofunika pakhumbo kuti dziko lino likwanitse mapangano omwe linasayinirana ndi maiko ena pa dziko lonse komanso mu Africa. Wapampando wa mgwirizanowu a George Jobe wanena izi ku Lilongwe polongosolera nkhani za tsiku lokumbukira kupeka thandizo la za umoyo kwa onse lomwe ndi pa 12 December. A Jobe ati boma layisetsa kuchita chamuna kumanga zipatala ndi kulemba ogwira ntchito za umoyo kuti anthu adzilandira thandizo za umoyo mosavuta. Ndiye timangana kuti boma ndi chani, ndiye boma lili ndi magawo, parliament ndi boma. Pali boma limene timati executive, pali boma limene limangana za makoti. Tikangana nkhani ya parliament ikuyimira nzika zonse za dziko lino. Ndiye tikati boma tikangana kuti wina aliyense akubwera mu mmenemu. Choyamba chimene timachiona ndi chimenecho. Chachiwiri tikuyangana kuti tikumbukire zimene tachitapo bwino ndi ziti. Mwachitsanzo pamene timakumana lero timakumbukira kwalimbira ntchito anthu ambiri ogwira ntchito za chipatala, kukumangidwa zipatala madera osiyanasiyana, komanso taonapo mashini ena ogwira ntchito mu zipatala monga maskana, pali skani ena kamati MRI yopanga skani ngati munthu mwina mkati mwa fupa la mutu, mwina magazi a imamu kamene wachita ngozi, zimene zikuti zakulidwa. Ndiye timaona kuti pali zinthu zina zimene tikuyenera kusangalala kuti zachitika. Wachiwiri wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yona za umoyo a Yuri Valeta Mtiza wati dziko la Malawi likuchita bwino pofuna kukwanitsa masomphenya achitukuko ofikira anthu ndi ntchito za umoyo pofika mchaka cha 2030. Ngati dziko ndikuona kuti tikuyikirapo mtima pa umoyo wa anthu. Monga mukudziwa kuti anthu amene ali ndi umoyo wabwino ndi amene angabweretsenso chitukuko m'dziko. Ndi ngati komiti ya health parliament timayesesa ndithu kumenyerera kuti Ministry of Finance ipereke ndalama zochuluka ku nkhani za umoyo kuti Amalawi akhale ndi umoyo wabwino. Ndi ngati dziko tikupita chitsogolo chifukwa tikuona kuti ndalama zambiri zikupita ndithu ku budget ya za umoyo. Mwana nkhani pano pa Zodiac ndisi komanso zambiri zikatha izi mukhale pomwepo. Osamavutika ndi makala ino. Introducing Malawi's first sustainable licensed makala, Kawandama Hills Charcoal. Makala osavuta kuyatsa komanso orulutsa utsi ochepa. Good for Mbaula, good for Braai, and good for Malawi. Burn responsibly. Together, we can protect Malawi's forest. Sorone Miriam for Democracy and Economic Development Initiative SEDED la dzudzula boma kudzera kwa polisi ati kugwirizana ndi azaumoyo mzipatala kuti azitulutsa malipoti achinyengo omwe anthu avulalira akachitidwa nkhanza ndi nzika za maiko ena. Mkulu wa bungweli a Sylvester Namiwa pa msonkhano wa nkhani ati apolisiwa akumachita mchidwewu pofuna kusokoneza umboni pa milandu yomwe nzika za maiko ena zimakhala zikuyimbidwa. Anamiwa ni mwachitsanzo mkulu wina kuchikwawa anamenyedwa mwankhanza ndi nzika za dziko la China pa kampani yomwe ndi ma China 15 amene ni mabwana awo, koma zomvetsa chisoni kuti ripoti limene atuluka lidapangisa kuti ogamula mlandu angopereka chindapusa kwa anthu nzika ziwiri za ku China zimene zidamangidwa.
chomvetsa chisoni china chonena kuti mlandu adapalamula anthu 15 koma ena onsewo 13 ena awiri enawo athawa mdziko muno koma enawo akuyenda kuchikwawo. Ndero tabwera pano kuti tisalolere kupereka danga kwa nzika zakunja kuti zizunza Malawi ife kuti ali ndalama. Chifukwa chimenecho tifuna apolisi kuchikwawa amange anthu amene akukhuzidwa pa nkhani imeneyi onse. Tikufuna embassy kapena kuti office ya Kazembe ya China kuno ku Malawi aonesese kuti anthu amene athawawo abwere apepese kwa amaliwa komanso apepese ku mtundu wa Malawi komanso aonesese kuti amaliwa alandira chindapusa. Bungwe la Technical Entrepreneur and Vocational Education and Training Authority TVETA lati pali kusintha kwakukulu pamomwe anthu maka achinyamata amaganizira za sukulu zosulira luso la ntchito zamanja mdziko lino. Mkulu wa bungwe ili mchigawo chapakati a Joseph Odilo Sambaya wati zachititsa kuti chiwerengero cha omwe akupita ku sukuluzi pachaka kukaphunzira chikwere. Iwo anena izi kuli Nthipe 1 Bomadedza komwe ophunzira 229 amanda certificate zawo pa maphunziro a ntchito zamanja komanso luso ndi thandizo la World Relief. Bungwe la Youth Empowerment for Political Action YEPA lapempha nyumba ya malamulo kuti ilunikenso gawo 80 la malamulo la dziko lino lomwe limakamba za zaka zoyenera kupikisana nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko kuti ziziyambira pa 30 osati 35. Poyankhula pomwe amapereka kalata ya madandaulawo wapampando wa bungweli Adalitso Chauluka wati lamulo lili kusemphana ndi ndondomeko zomwe zimazindikitsa achinyamata kuti akuyenera kukhala zaka 35 kutsika pasi. Achauluka ati lamuloli limatsekereza achinyamata omwe zaka zawo sizidafike 35 kupikisana nawo maudindo andale ngakhale ali ndi kuthekera kutero. Yemwe anandi akalata ayi m'malo mwa nyumba ya malamulo wera Nchilenga wati kalata ayi ayipititsa ku ofesi yoyenerera kuti aphungu akayikambirani. Anyamata wanabwera kuno ku parliament ine ndiwongolandira chabe m'malo mwa speaker malinga ndi malamulo athu kuti phungu ayenera kusankhidwa mmodzi anasankha ine kuti ndilandire. Anyamata wachokera ku Youth Empowerment on Political Action akupempha kuti age limit mtsogoleri wa dziko akamasankhidwa aziyambira pa zaka 30. Ili ndi pempho limene apereka ku nyumba ya malamulo. Ife tikapereka petition ku nyumba ya malamulo, nyumba ya malamulo ikaiona petition kukambirana anyamatawo akhale ndi chikhulupiriro kuti amva zosatira nyumba ika. Mara mdziko lino atulova komanso mphawi ndi zomwe zikuchititsa anthu ena kumagwiritsa ntchito ngati zida zoyambitsira ziwawa pandale. Tumu ya gulu la chinyamata la Mzuzu Komisiani Nkhoma walankhula izi pomwe dziko lino likukonzeketsa kukhazikitsa ndondomeko zolimbikitsa achinyamata kuti azilimbikitsa mtendere. Nduna yona za achinyamata uchizi mkandawire ati ndondomeko zizi ndi nsanamira zomwe zili mlozo wa momwe achinyamata angatengerepo mbali polimbikitsa mtendere pomwe dziko lino likukonzekera chisankho. Kubwa ndi zambiri. Mlozo wa momwe achinyamata angatengerepo mbali polimbikitsa mtendere mdziko muno ndi wa zaka zisanu kuyambira chaka chino mpaka na 2029. Mlozowu ukudza pa nthawi yomwe dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa ndipo achinyamata ambiri amagwiritsidwa ntchito pochita ziwawa zomwe zamba kale kuoneka mdziko muno. Gomezani Nkhoma wa gulu la achinyamata la Mzuzu Youth Network wati pomwe ndondomekoyi ndi yofunikira kwambiri achinyamata akuyenera kupatsidwa chochita kuti asamatengeke. Pa nkhani ya peace and security achinyamata akakhala kuti alimbikitsika apasidwa mpata opanga mu businesses akapasidwa mpata ogwira ntchito sangalole kuti mina wina agwiritse ntchito popanga violence chifukwa akhala ndi chinthu chonena kuti azachilemekeza akhala ndi chinthu chonena kuti achiteteze akhala ndi tsogolo lolimba limene wina akapanga chisankho choti mina awasokoneze sanga. Ndi wina za achinyamata komanso masewero auchizi mkandawire ati mlozowo ukunikira momwe achinyamata angatengerepo mbali pomanga umodzi ndi mtendere mdziko muno. Pakufunikira kwambiri kunena kuti achinyamata athu tiagwiritse ntchito bwino komanso tialangize kunena kuti asakhale zida zobweretsa chisokonezo mu dziko muno. Komano ngati ana athu tikuyenera kuti tiaphunzitse kunena kuti umodzi ndi wofunika kwambiri. Mwambo okhazikitsa mlozowu uchitika ku Mzuzu lachinayi komwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makape Chakwera atsogolera Malawi pamwambo ukumbukira tsiku la umodzi. Adeus Gumba omwe ndi nduna yoona za malo
anali nawo pamwambo oyamba okonzekera kukhazikitsa ndondomekoyi ku Mzuzu. Amene mandithuka yaya zipani zosiyanasiyana kaya anthu abwera m'mikanjo kaya abwera mafumu kaya abwera chikelo ya mtundu wanji abwere pano apresident akufuna zimenezo. Umalawi wathu uoneke ndithu kuti sitisankhana komanso uoneke ndithu ndife amodzi. Zochitika zokumbukira umodzi mdziko muno zichitika pa bwawo la Katoto Freedom Park mu mzinda wa Mzuzu lachinayi. M'malo mwa Zodiac ndine Nowo Nkubwi. Zina mtsikana wa zaka 11 ampulumutsa atamupeza kuyenda mnyanja Mediterranean ogwiritsa ntchito machubu amkati mwa sitima kwa masiku atatu ngakhale kuti mafunde anaopsa. Opulumutsa anthu abungwe losakhala la boma la Campus Collective anati anali pa ulendo opita ku ngozi ina pomwe anamva mfuwu wa msongonayo yemwe sanachudwe dzina ndi wa ku Sierra Leone ndipo anauza anthu kuti adanyamuka ndi anthu ena 44 ochokera ku Sifax ku Tunisia. Bwato lawo linamira ndipo anthu ena onse othawa kwawo akuganizidwa kuti adafa. Anthu zikwi omwe amayesetsa kukafika ku maiko aku Ulaya amafa pa nyanja ya Mediterranean chaka chilichonse. Tikatenso tafika pa mtsizo pa nkhanizo